Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, June ha pa 22 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 9, ka nehˉ 18, 19 te leh 23 te 26 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 9, ka nehˉ 18 te leh 19. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh k'oˆ ve, Chi teˇ hkui ngaˬ ve yaˇ miˇ suh peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ laˬ leh yawˇ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ piˇ laˇ, yawˇ k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ tu leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui geh chaw oˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Ka nehˉ 23 te 26. Bon yehˬ awˬ hoˉ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ gaˬ la htaˇ, lehˉ lu meuˆ ve chaw hui leh chaw awˬ moˍ lonˉ deuˇ-ehˍ shaˉ-ehˍ te chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Tawˆ k'ai loˬ, yaˇ miˇ ehˉ chi ve, tawˆ k'ai loˬ, yaˇ miˇ ehˉ chi suh ve maˇ heˆ, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ g'uiˬ ve yoˬ. Yawˇ chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ tawˆ k'ai tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ loꞈ-e leh yaˇ miˇ ehˉ ve laꞈ sheh htaꞈ yuˬ hk'a leh, yaˇ miˇ ehˉ tu la ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ lawn chi mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw teˇ kaˬ le le lo bvuhˬ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ awˬ hoˉ Yaˍiˉruˆ ve yaˇ miˇ suh taˍ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ, Maˍkuˆ liꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca kuˬ la ve lehˬ, bon yehˬ ve awˬ hoˉ Yaˍiˉruˆ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve pa taw, bon yehˬ chi teˇ yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'a bon maˍ tuˬ ve, uˉ peunˍ tuˬ ve, haꞈ shaˉ tuˬ ve, tcuh tuˬ ve, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh shu taꞈ uiˍ yawˆ yan ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh lo yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yaˇ miˇ oˇ ve kaꞈ 12 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tiˉ k'o, Ngaˬ yaˇ miˇ suh peuˬ, nawˬ laˬ leh laꞈ sheh taˍ laˇ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, suh gehˇ ve tehꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaˍiˉruˆ ve yehˬ hk'aw lo gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ deuˇ-ehˍ shaˉ-ehˍ te ve, lehˉ lu meuˆ chehˇ ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yaˇ miˇ ehˉ chi suh-oˬ. Chi pa taw, Yaˍiˉruˆ awˬ pon kaꞈ yawˇ yaˇ suh-oˬ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve leh laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Taˇ dawˇ haˍ, yonˍ ve ceh tiˉ te k'oˆ ve, yawˇ k'awꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'o, lehˉ lu meuˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a nu tawˆ k'ai loˬ. Yaˇ ehˉ chi maˇ suh, zuhꞈ muiˉ k'a ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, oˇ chehˇ ve lehˉ lu meuˆ chehˇ ve leh hpoˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'uiˬ ve ceˇ Yeˍsuˆ aꞈ, yawˇ aˬ htoꞈ ma shiˍ naˍ tehꞈ awˬ na suh leh ngaˬ hui lehˉ lu meuˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yaˇ miˇ ehˉ ve awˬ pa awˬ e leh, Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ htaꞈ ceh shiˍ ve leh yehˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Taˍliˇtaˍ kuˇmiˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, tuˬ loˬ k'oˆ ve, yawˇ laꞈ sheh htaꞈ htawˇ piˇ-a ve htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ chi tu la ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ caˇ tuˬ k'awꞈ caˍ tcuh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi leuˉ leh bvuhˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ chi ve shehˆ maˬ htaꞈ g'aw nyi k'o, ngaˬ hui chi hk'e te g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, Yaˍiˉruˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, bon yehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ venˇ hk'aw lo, yawˇ chehˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo k'o, shu taꞈ uiˍ ve yawˆ yan ve bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, chi teˇ g'aˇ tiˉ ve kaꞈ 12 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, yaˇ miˇ haˉ taˍ hpehꞈ-e la tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, yaˇ ehˉ a poꞈ-e leh yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, naˬ ve aꞈ pa taw laiˉ pawˆ gu ve maˇ na. Chi pawˆ suh-oˬ, naˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ gu maˇ g'a suh-oˬ. Oˇ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca kuˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ca kuˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ chi htaꞈ ma g'a te le. Yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ uiˍ dawˇ mvuh ve, ponˬ laˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ nehˬ taˍ ve, taˍ pehˆ taˍ ve, nyi ma hk'a peu-eˬ yawˇ hk'a peu-eˬ g'a leꞈ baˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ te laˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o te laˇ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ pa taw, yawˇ bon yehˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve, yawˇ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon hoˉ bon naˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve nyi ma hk'aw maˇ keu. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yawˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ca lawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ laˇ k'o, yawˇ yaˇ chi na-e tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ ve aꞈ pa taw kaꞈ, yawˇ awˬ to peu laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ca shiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma shiˍ ve le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma puiˉ ve le, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve nyi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ, te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, g'a laˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ gu na-e ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ k'oˆ htaˇ, yonˍ ve maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve awˬ lawn, Yaˍiˉluꞈ lehˬ yawˇ lehˬ bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ponˬ laˬ ve awˬ htaˇ nyi yaꞈ nyi hpiˆ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, yawˇ ve yaˇ miˇ awˬ pon yawˇ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ ve chaw suh kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve awˬ heˆ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chaw suh laˇ k'o le, g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve yoˬ. Hawˬ paˍ maˇ cawˬ k'o, hawˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ngaˬ leh g'a kuˬ hawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ le, chaw suh laˇ k'o dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'oˆ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh, veuꞈ k'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ngaˬ veuꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ chaw suh yehˬ lo veuꞈ k'aˇ veuꞈ hpehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve le. A nyi hehˉ paˍ teˇ hpaˍ suh laˇ k'o, hpu aˉ poꞈ aˬ htaw hpu ehˉ tawˇ veuꞈ leh oˉ k'oˆ k'oˍ hpu ehˉ beh ve hk'e le ve naˉ, hk'e chaw suh yehˬ hk'aw lo veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te ve hk'e le. Lehˉ luˬ maˇ meuˆ leh maˇ hpehꞈ. Lehˉ luˬ meuˆ ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ chi chaw suh kuiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ ve, i jaˇ ve nyiˇ g'aˇ hk'e g'a meuˆ ve le. Lehˉ luˬ meuˇ hkawˇ zuhˉ ehˍ te chehˇ ve k'o, oˇ ve kaꞈ g'a ngaˬ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ piˇ leh g'a ngaˬ ve yoˬ. Leuˉ leh shu aꞈ maˇ shuˍ leh peu daꞈ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw suh yehˬ laꞈ sha laꞈ mehˍ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ ve yehˬ shehˆ yehˬ shehˆ yehˬ hk'a gaˬ, yehˬ oˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ iˉ kaˆ hk'o keu ve hk'a peu-eˬ chi g'a ngeuˍ baˬ ve yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ oˇ ve maˇ ngeuˍ baˬ k'o, iˉ kaˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ chi aˉ htaw keu taˍ leh, aˉ htaw oˇ ve yoˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, iˉ kaˆ hk'a k'o taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, laꞈ sha laꞈ mehˍ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ ve shehˆ yehˬ shehˆ yehˬ hk'aw ve iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ g'a ngeuˍ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leuˉ leh yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve yaˇ miˇ haˉ hk'e ve teˇ hpaˍ suh ve yoˬ law k'o, yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve hk'e le ve kaꞈ g'a te piˇ ve yoˬ k'o, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, awˬ bon yehˬ ve awˬ hoˉ Yaˍiˉruˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ shiˆ laˇ ve G'uiˬsha, chaw yaˇ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa leh ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpuˇ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ tcuh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htaꞈ uˉ peunˍ htaˇ, nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ chi dawˇ haˍ leh meuˆ chehˇ ve lehˉ luˬ hkawˇ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh, ha lehˬ leh chiˇ mvuh ve G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ taˍ tuˬ ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a naˍ laiˉ ceuˬ neˇ geh ve chaw, suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ leh k'awꞈ teꞈ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yaˍiˉluˆ ve yehˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to pui laˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ ve laꞈ sheh htaꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to pui laꞈ sheh htawˇ leh, yaˇ miˇ oˬ tu la-oˬ, yaˇ miˇ ehˉ oˬ tu la-oˬ, တန်လီတာ ကုမိ, Aˍraˍmiˆ hkawˇ, yaˇ miˇ ehˉ oˬ tu la-oˬ k'oˆ piˇ leh, yaˇ miˇ ehˉ chi tu la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chaw naˬ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh mehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˍ caˍ ceh ca htawˇ a leh kaꞈ yawˇ ve a naˍ mehˉ k'ai ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, yonˍ jaˇ ve a pa taw, yonˍ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, a naˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, laꞈ sheh htawˇ cawˇ ve htaꞈ k'o htawˇ ve yoˬ. Tawˇ yaw cawˇ ve htaꞈ k'o tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh na e cawˇ ve htaꞈ k'o nawˬ yonˍ ve nawˬ htaꞈ na e laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ hk'aˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na e piˇ ve lawˬ. Yeˍsuˆ chehˇ ve k'o, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ lawˬ. Awˬ to tiˉ k'o lehˬ, ngaˬ hui g'a suh tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo suh kuiˬ k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ suh ve deˇ deˇ yoˬ. Awˬ to chi awˬ maˇ suh k'o maˇ ponˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˉ uiˍ ve leh ngaˬ hui ve co ha hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve co ha maˇ suh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ teꞈ tu la teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ g'a suh k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, awˬ to kaꞈ suh ve, co ha kaꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to tiˉ k'o miˬguiˬ jeꞈ hpehꞈ pa taw suh ve yoˬ. Co ha lehˬ teꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca cuˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ lo k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo Jawˇmawˇ tehꞈ hkanˍ yuˬ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yaˍiˉruˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca cuˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ miˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ laˇ peuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon hawˉ shiˉ hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu ngaˬ hui na yuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ peꞈ k'ai pa k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ tehꞈ, Yaˍiˉruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ htaꞈ g'a te htawˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ la tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a cawˬ sha cawˬ tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve chaw hk'aˬ nyi g'aˇ jaˆ nyi taˍ laˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ hk'aˬ ma maˇ cawˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a puˍ a pi maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ a cawˬ sha ve, nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ sha ha lehˬ ve leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. K'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw ve teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ vuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh G'uiˬsha hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh maˇ hpaˇ maˇ guiˇ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ chehˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'uˇ maˇ chehˇ laˇ chehˇ laˇ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ lehˬ shehˍ hpaˇ daꞈ tuˬ, dawˇ tuˬ tiˉ cawˬ tiˉ cawˬ. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh, nawˬ nyi htaꞈ suh chehˇ ve laˇ. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ paˇ leh, yawˇ geh lo ha k'awꞈ la-oˬ. Nawˬ ve naˬ ve pa htaꞈ ve teˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ ve, nawˬ ve pa yawˇ maˇ ciˇ jaˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ lawˬ chehˇ sheˍ, lawˬ chehˇ ve pa ve pa hk'a peu-eˬ htaꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yawˇ lawˬ chehˇ, lawˬ chehˇ. Venˇbaˆ htaꞈ te leh yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw teˇ hpaˍ tuˬ lawˬ tuˬ lawˬ, zuhꞈ muiˬ taˇ juˇ chehˇ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaꞈ Yeˍsuˆ geh ha k'awꞈ la-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ nyi awˬ meh awˬ ha mawˇ chaweh, a ve g'awˇ ve, tuˬ ve hk'a ve, laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ htawˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'a ponˬ ve, yawˇ ve bon htaꞈ g'a dawˇ nawˇ leh, yawˇ ve bon htaꞈ ceh